Nainggasatan nga aldaw ubing. Nagkasagana kayo kading nga agadal ti umuna eleksyon ti araling panlipunan? Okay, amok ang nakasagana kayon. Itata, kitain analaing itiladawan. Anya dagiti makitkitam. Okay, anya kadi daytoy. Wen, tattao. Daytoy ngay. Nalaing daytoy ket maysa a simbaan. Daytoy nga ta. Very good, pagadalan. Daytoy ngay ubing. Okay, barangay hall. Daytoy met ngay. Okay, tiyandaan. Daytoy ngay ubing. Okay, daytoy ket maysa a balay. Anya nga dati ipakpakita ti ladawan. Unusen dagiti letra tapno mabuom ti balikas. Okay, komunidad. Nalaing ubing. Itatangarod ket pagadalan tayo ti Module 1. Ti komunidad ko. Anya ti komunidad? Ti komunidad ket maysa a lugar a buklen ti adu a pamilya. Ditoy da asang maysa nga agnanaed ken agtitinulong. Ti maysa a lugar ket masao a komunidad no addaan kadagiti sumaganad nga elemento. Itatangarod pagadalan tayo dagiti elemento ti komunidad. Umuna, dagiti tattao ket agnanaed iti maysa laeng a disso wenno lugar. May kadua, aglalangen nga adda panagkikinaawatan dagiti tattao babaen ti panagusar ti inaldaw a panagtutungtong da ti nakaiyanakan a pagsasao wenno dialekto. Basain tayo man ti dialogo iti baba. Mapan ka kading malengke kumare? Wen kumare. Anya ti inusarda a pagsasao wenno dialekto? Okay, Ilocano. May katlo. Agbibiag dagiti tao nga adda panagkaykaysa, panagsisinaranay, ken panagsisinakit. Akas makita iti ladawan iti baba. Mangmangted da ti relief goods para kadagiti naapektaran ti lockdown. Tapno agbalin ang natibtibker ken nasaysayaat ti panagbiag dagiti tao, adda institusyon wenno ahensya a kasapulan a masarakan iti unig ti komunidad. Itatangarod pagadalan tayo dagiti institusyon iti komunidad. Umuna, anya ti makitkita yu ti ladawan? Okay, maysa a pamilya. Ti umuna nga institusyon ti komunidad ket pamilya wenno pagtaengan. Naiyanak ti tunggal maysa iti poder ti pamilya. Buklen ti pamilya dagiti naganak ken anak. Ti pamilya a Pilipino mairaman pay da lelong ken lelang, anti ken angkel, kasinsin ken daduma pay a kabagyan. Ti komunidad ket buklen dagiti pamilya wenno dagiti tao nga kakabagyan iti uneg ti pagtaengan. Anya makitkita yu ubing? Okay, maysa a simbaan ti Katoliko. Ken daytoy met ket moske dagiti Muslim. Anya nga rod ti may kadua nga institusyon?
Okay, simbaan wenno relihiyon. Dito'y Pilipinas, adda ti karbingan ti sinuman amang pili ti relihiyon na. Isu nga agduduma ti relihiyon dagiti tattao ti komunidad. Patibkeren ken pabiligen ti relihiyon ti pammati dagiti tao ken Apo Dios a namarswa. Anyamit daytoy umbing. Okay, pagadalan. Ti maykatlo nga institusyon ket edukasyon wenno pagadalan. Maisaad iti uneg ti pagadalan dagiti sursuro ken adal amang muli ti panunot, aramid ken talugading ti maysa nga agad-adal. Mangrugi ditoy ti pannakabukel ken pannakatungpal dagiti arapa-apda. Anya makitkitayo ti ladawan? Okay, dagiti leader ti komunidad. May kapat nga institusyon ti komunidad ket gobyerno wenno otoridad. Isu daytoy ti mangaramid ken mangipaulog ti linteg a mangpatalna ken mangurnos kadagiti tao ti komunidad. Kitain nyo daytoy ladawan. Anya nga ti obrain na? Okay, agtrabaho, agwelwelding. Daytoy ngay anya daytoy. Okay, tiyandaan. Ti may kalima nga institusyon ket sektor ti trabaho wenno negosyo. Daytoy ti sektor ti ekonomiya ti komunidad. Masapul nga agtrabaho dagiti tao tapno kabalinanda nga ipaay ti kasapulan ti pamilyada ti inaldaw. Ubing, sika akas miyembro ti komunidad ket addamet dagiti pagrebengan wenno akemmo ti tunggal institusyon ti komunidad. Umuna, ti pamilya wenno pagtaingan. Ti pagrebengan wenno akemmo ket respetuen dagiti naganak mo. Tumulong ka kadagiti trabaho ti pagtaingan. May kadua, iti simbaan wenno relihiyon. Agatendar ti misa wenno gimong ti bukod a relihiyon. Agkararag ti panagyaman ken ni Apo. May katlo, edukasyon wenno pagadalan. Respetuen dagiti manursuro. Basaen dagiti leksyon mo. Aramiden dagiti proyekto nga inpaaramid ti manursuro. May kapat, gobyerno wenno otoridad. Respetuen dagiti mangidadaulo. Suroten dagiti alagaden ti barangay. May kalima, sektor ti trabaho wenno negosyo. Agbayad ti husto. Saan ang makiinno na kadagiti umatgatang? Isubli ti surok a barya. Itata na pagadalan tayon dagiti elemento ti komunidad, dagiti naduma-duman institusyon ti maysa komunidad, ken dagiti pagrebengan ken agemo ti komunidad, sungbata mo dagiti sumaganad nga aramiden. Pilyem dagiti elemento ti komunidad, manipud kadagiti pagpilyan iti kahon. Isurat ti letra ti sungbat iti linya. Dagitoy ti pagpilyan. A. Lugar wenno lokasyon. B. Interaksyon ken komunikasyon dagiti tao. C. Panagkaykaysa ken pannakaibilang a miyembro ti komunidad. Umuna, Ilocano ti usarin mi a pagsasao no agpapatang kami. Okay, letter B. Interaksyon ken komunikasyon dagiti tao. May kadua, mangipapaay ti relief operations ni Mayor.
Okay, letter C. Panagkaykaysa ken panakaibilang ang miyembro ti komunidad. May katlo. Nakaawat ti pamilyami ti relief goods. Okay, letter C. Panagkaykaysa ken panakaibilang ang miyembro ti komunidad. May kapat. Agnanaid ti pamilyami ijay Isabela. Okay, letter A. Lugar wenno lokasyon. May kalima. Masarakan ti pagtaengan mi ijay baryo. Okay, letter A. Lugar wenno lokasyon. Itatamet, ibagam no anya nga institusyon dagiti sumaganad aladawan. Umuna. Okay, simbaan. May kadwa. Nalaing, pamilya. May katlo. Husto daytoy ket pagadalan. May kapat. Okay, gobyerno. May kalima. Very good, sektor ti trabaho wenno negosyo. Adu kadi tinaalam? No ti iskor mo ket 8 aging gasangapulo, kaya't nasawen ket nagdingeg ka analaeng iti leksyon. Daytoyen ti paglepasan ti leksyon ti araling panlipunan itatang aldaw. Buyaen pay dagiti tudtuma a video tapno makasursuro ka. No nagustuhan daytoy a video, i-click ti like. No saan ka pa'y nakasubscribe, i-click ti subscribe tapno ma-update ka kadagiti video lessons ko. Agyaman na!